Hallöchen, ich bin die Sabina von Bina Prime und heute möchte ich euch mal zeigen, wie man einen Monkey-Fist Knoten macht. Also, das schimpft sich Monkey. Ich bin furchtbar aufgeregt. Heute soll es nämlich ein bisschen zweisprachig ablaufen und meine Tochter übersetzt für mich. Ich denke mal, es wird lustig. Wofür einen Monkey? Ich bin ganz oft gefragt worden, wie man denn so einen kleinen Predator-Kopf, so einen Jaucher macht. Man kann auch einen Schrumpfkopf draus machen oder man kann einen Schnatz oder Snitch draus machen. Ein Snitch, genau. Oder halt einfach einen ganz schönen, kleinen, normalen Anhänger. Um zu starten, es gibt ein paar... Was willst du? Du wolltest, dass ich übersetze. Ach so. So her name is Sabina. She's from Bina Prime. Actually, she's the only one from Bina Prime. That's her logo. She's gonna show you how to do this knot. It's called Monkey Fist, and you can use it to make those predator or yaocha. Depends on if you use the normal name. You can make those little heads with Shrink heads. shrink heads, whatever. Or just like those and the snitch from Harry Potter. And now she's gonna show you how to do it. Let's start. Yes, sir, ma'am. Okay. Hey! Ich übersetze nur. Nein. Doch. Um zu starten, wir machen jetzt einmal so einen Anhänger. So she's gonna do that thing. Yes. Man braucht eine Perle. Ob die jetzt aus dem 3D-Drucker purzelt, ob ihr eine aus Holz nehmt oder irgendwas aus Kunststoff habt oder eine aus Alufolie zusammengeknuppelte habt, das ist völlig egal. Hauptsache, der Kern ist stabil. So you just need any kind of pearl. Doesn't matter what it is, just it's has to be round and Sturdy. yeah. Okay. Ich zeige euch die einfachste Version mit den Händen. Also wenn ihr keine Jig habt, also das ist hier eine Monkey Jig, die zeige ich euch aber im Anschluss, sondern wir arbeiten das jetzt mit den Fingern. Da braucht ihr 2,30 Meter Cord. Ich habe das schon mal vorbereitet. So she's gonna show you how to do with your hands first, and later she's gonna show you how to do with that jig. We sell those jigs, so when you want one, you can buy one. Just Okay. go on Bina Prime. That's her shop. Ja, passt. Was wichtig ist, Wie viel braucht man? Wie viel Was? vom Cord? 2,30 Meter. You need 2 meter and 30 centimeters. Genau. Um es ein bisschen einfacher zu machen, weil man doch häufig rumwickelt, schaut, dass ihr keine scharfen Kanten am Kordende habt. No sharp edges on the end of the cord. Genau. Damit verletzt man den Mantel nämlich dann nicht beim Durchfädeln. I'm not gonna translate that. You don't destroy the coat. Whatever. If it's too sharp, you can destroy it. It just breaks. Or, Yeah. well, more or less. Okay. Und don't burn your fingers. Also verbrennt euch nicht die Finger, das kann heiß werden. Gut. Wir fangen an. Ganz am Anfang brauchen wir 30 Zentimeter. So first of all, you need 30 centimeters. Das brauchen wir nämlich zum Schluss. We need it at the end to make this cobra knot. This, not this. Okay. Sagst du jedes Mal. Zum Start. Ihr klemmt euch den Ball so in die Finger. Hold the ball like that. Genau. Dann machen Just wir... do whatever she does. As easy as that. So, Yeah, just twist it around genau. Du 5 siehst, times. genau. 1, 2, 3, 4, 5. Wir 1, müssen 2, 3, 4, 5-mal 5. rum. Ey. You said that I should translate.
Shit translate. Oh Mann. That you want me to translate. Du bringst mich durcheinander, ey. Du musst mich... I confuse her Ja. and I enjoy it. Du magst es besonders gerne, ne? Meine Güte. Ey. Du musst dich konzentrieren. Ja, ich weiß. Und du machst es kaputt. So spin it around your fingers 5 Genau. times so that you can count 5 chords here. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. On both sides. So. Dann... Man hat hier 5, man hat hier 5. You've got 5 on each side. Genau. Dann der Chord muss hier rum. This chord has to go over the middle finger. And then just twist it around it 5 more times. Genau. Jetzt haben wir hier 2 und auf der Seite 1. Jetzt So sind wir you've auf got beiden Seiten 2 now 2 chords on each side. Loops. Oops. Whatever. Du schaust dir öfter solche Videos an. Lach mich nicht aus. Ich lache dich nicht aus. Ich Ja. lache mit dir. Ha ha ha. Schaut, dass die Chords immer schön nebeneinander liegen. So, 1, 2, 3, Make 4. sure that the chords are always next to each other and not on top of each other. Genau. So again, 5 on each side. So. Das. Jetzt kann man rausschlüpfen. Now you can take it off your fingers. Through this hole. Genau. Dann hier rausschlüpfen. Und dann muss man mit dem Chord. Na komm her. Hier durch. And then Also, through the other hole. genau. Man wickelt einfach das hier jetzt auch durch. Just wrap it around it. Und auch 5 Mal. Again, 5 loops on each side. Otherwise, I guess it will look quite weird. Du hast nicht gesagt, ich soll Wort für Wort übersetzen. Du machst dir auch deinen Spaß, ich weiß. Sonst fange ich an, Geschichten zu erzählen. Nein, bitte nicht. So, dann haben wir oben 4, unten 3. Now I got 4 on the top and down there 3. So, jetzt haben wir oben 5. Also 1, 2, 3, 4, 5. Aber hier sind nur 4 erstmal. Also 5. So it's Ja. working like that. When you're talking too much, I can't translate it. That's how it has to look like. So, wir haben jetzt hier diese 5 Loops. Now I've got 5 loops. Und hier sind es immer noch 4. Das ist war anfangs immer meine Krux, dass ich das vergessen habe, durchzufädeln. Man muss also jetzt noch einmal durch, Now one more time through dass the man other auch loop, hier diese 5 hat. so that you got 5 chords everywhere. Genau. So, dann schaut mal, dass das schön liegt. Make it a bit more beautiful. That it Und looks good. jetzt geht's auf der Seite los. Die sollen ja gleich lang werden, also es sind es noch nicht. Heißt, ich fange jetzt hier an zu ziehen. So Und zwar, yeah. das war ja mein Anfang, wo die Finger so drin hängen. Hier Pull a bit tighter. Genau. Hier fängt es ja an, dass es in die andere Richtung läuft. Das heißt, ich fange an, dass ich es hier etwas She's describing festziehe. it quite good in German and then gives me the time to think about it and translate it. So I'm sorry that the English version probably is a bit worse now. But
So, I think it's all right. bisschen festziehen. Und wenn ihr ein bisschen drauf schaut, My wo English is sich not that good. was bewegt hat, das, ja, einfach mal festziehen, aber nicht zu fest. Pull Also a little bit tight, but not too much. not too tight. Genau. That's a lot of work. Yep. I did it once and decided I'm not gonna do it again. Bevor ich das jetzt komplett festziehe, der sieht eh schon relativ schön aus. Before she tightens it completely, Ich zeige euch dann noch, wie das mit der Jig funktioniert und den machen wir dann auch komplett fertig. That's a bit of nonsense because she just stopped her sentence in the middle and then started a new one. Now she's gonna show you how to do with this one. So. Stuck those Na, das mag man nicht. tubes into the wooden piece So. so that they stay where they are and put your ball in it. Bed. It's a bed. I don't care. It doesn't have a hole. It's just Okay. pearl. Can we agree on pearl? Yeah. At least something. So. Man kann, Again, round the edges a bit. genau, wieder flach machen. Das andere Ende habe ich schon. She already got the other end. Für die Jig ist es ganz angenehm am Schluss, wenn man die Paracord-Nadel hat. Da lässt sich ein bisschen besser fädeln, weil das von Anfang an gleich ein bisschen straffer ist. So it's a bit better to use such a needle like she had for paracord because at the end it's works a bit better and It's too tight to... you can't use your fingers anymore. Genau. I've tried and I've failed. So. 1, 2... It looks easier with the hands, but trust me, it isn't. Das ist leider richtig, ja. Und es wird gerade, also mit der Jig muss man nicht ganz so aufpassen, dass die dann schief wird. So with the jig, it gets a bit more beautiful. Haben wir da jetzt 2, 4, wir haben zu viel. She got too much. So you actually could do 5. it that way. It don't has to be 5. It could be 10. Ja. But then you need a bigger ball. Genau. Pearl. Whatever. Man kann da auch alles Mögliche in so eine Monkey reinpacken. You can use everything to put in it. Macht's nicht zu schwer. Don't make it too heavy. In Deutschland sind Monkey Fists, die zum Beispiel eine Billardkugel drin haben oder auch einen Tennisball oder, die sind verboten. So don't make it too heavy, the ball inside, because in Germany, too heavy balls with a monkey fist around it are forbidden because you could use them as a weapon. And Genau. some people are putting a billiard ball or something like that in it, and yeah, you could hit somebody quite bad with it. So don't do it. Except you're living in another land where this isn't mentioned in the rules. Don't do it. Just Okay. hey. So, wir haben Alright, so 1, she 2, twisted it around 3, it 4, 5 5. more times. Und You hier saw auch. what she's doing. Hier sind auch 5 Loops. 5 loops at each side. Again. Around jetzt- like this. Müssen wir hier mit der Nadel durch. And now start the complicated work. Okay. Yeah, you can see it's super easy. Es ist ein bisschen zu eng, um es einfach so durchzufädeln. Und der Chord mag mich gerade nicht. So, Vielleicht solltest du ihn mal ausrollen. den hatte ich vorhin ausgerollt. Ja, aber. Der ist bockig. So, Der ist in der Pubertät. again, I'm not gonna translate it because. Yeah.
Not that you would use bad language or something like that. It's just that I don't want to. You see how it works? Just pull it through the, not really loops, but the cord here as before. And the first time I did it, I put it so tight I could barely do this. So, das war doch okay. Don't pull it too tight or it will be really, really difficult. Yeah. Es dreht sich schon wieder. Der Cord mag mich heute The cord nicht. is twisting itself. Oh, can you see this? I'm not quite sure. Ja, ich denke. Yeah, it's gonna be alright. Guess you know what I mean. In case you don't, just leave a comment. Comments. You know what? I'm gonna do an English ending in this. Like, go and subscribe and leave a like and a comment for the YouTube algorithm. And so on. I am able to do this. It's your channel. I don't care. Ich hab dich auch lieb. She likes me too. So, Yeah. wie viel haben wir denn jetzt schon? 2, 4, das ist der 5. So that's the 5th one. The last one. No, Not already, but fast. Close to finish. thought I'm supposed to do the English comments. Okay. Wenn es ein bisschen streikt, kann man das mit der Nadel schieben. You see how to fix it in case it doesn't really work. Just use your needle or whatever this is called. Yeah. Pull it up. I think that's not well described how I did it, and you also didn't describe it, just worked and listened to me. So, soweit, so gut. So far as well? Or, Genau. yeah, whatever. So, So, wir haben hier jetzt 2 unterschiedlich lange Chords. we've got here 2 different length chords. Genau. Yes. Der längere, den lassen wir jetzt so, wie er ist. The longer one will stay as it is. Genau. Yes. Und wir ziehen die jetzt vorsichtig fest. You Also, tighten it carefully. und zwar nicht in die Richtung, sondern wir ziehen den jetzt dann in die andere Richtung. Not into the direction of the long chord, because then it will get longer in the direction of the short chord. Short So chord. in order to make that one longer too. Genau. She always says yes. Or something like that. I don't know how many English words there are for yes. Ich That's drehe. an honest video, don't laugh. Don't laugh, ja. Try not to laugh, challenge. Ich drehe. You're supposed to make high quality videos. Ich drehe hier ganz gerne She's twisting den it. Monkey immer in die Richtung oder in die ich nicht ziehe. Also wenn ich She always twists it in in the direction she's not. die rechte Seite ziehe, dann schaue ich mir die linke Seite an, She pulls in the right direction, she looks at the left side. weil wenn ich hier Because? ziehe, sehe ich, der bewegt sich, heißt, ich nehme den, der drüber ist, um die Schlinge festzuziehen. Because when she Also, pulls at this one, she sees that one's moving and she can just take the one above it to. genau. Das macht es ein But I guess bisschen you can figure it out on yourself. einfacher. Und anfangs nicht zu Depends on how festziehen. you like it. Just find out what's best for you. Zieht es an. Don't pull too tight. Hey, ich soll Kommentare machen. Ja. Nicht zu festziehen, sonst verrutscht euch das ganz leicht und dann sieht man das Innere. Das soll man ja nicht. Don't pull too
tight, or otherwise you can see what's inside, and when there's a rock or something like that inside, then you probably It's visible. get stressed, and it's visible so everybody can see what you did there. That could cause problems, but as long as nobody sees what's inside. Still don't do it! It's not legal. Or, yeah, you're not allowed to do this. Still tight it, and over again, and turn your ball, and make sure that everything's alright, and that no cords go on top of each other, and So. then finally, the cords have nearly the same length, and it looks like that. Sometimes. Das war jetzt die erste Runde. Jetzt Ja. kommt die zweite Runde. That was the first part, so that's how to make a monkey fist, and later we're gonna continue with something else for what you need this monkey fist for, but now we're gonna do the purple... Was ist Schlüsselanhänger? Schlüsselanhänger. Key fob. So we're gonna do the purple key fob. You can see there on the right top corner of the screen. Das ist noch ein bisschen zu wackelig, wobbly. This pink rabbit. Du siehst jetzt. We're selling those. Oh Mann. Mädel. We are also selling those. We've You got are so much more. So weird. And I enjoy it. Yeah, you have fun. It's your video. I don't care. Danke. She said thank you. Yeah, warmly. Oh Mann. I'm Okay. just doing this because I thought it would be funny. No, actually, that's not the reason, but that's one of the reasons. Ich weiß nicht, ob ich das nächste Video dann auch so mache. She really likes the way I do it, and is quite sure that the next one will be that way too. Moment! Wrong translation! I'm not sure if I make a second one. Alright. I'm gonna stay here. You're not gonna get rid of me. Oh Mann. What? Ich glaube, wir haben Spaß, ne? Yeah, we're having Yeah. fun. Girls just wanna have fun. So. So? I think I don't gonna translate those words. I guess all those English people know what she's saying. I guess that's quite similar in all the languages. Ach ja, das Teil, was ich hier nehme, das nennt sich Marlinspike. So she knows the German name and she just said it, but I have no idea what it is in English, It's so the I'm not gonna same. translate it. Oh, it's the same, then it's Marlinspike. Marlinspike. Whatever, I'm done. Das hilft unglaublich. It helps Also, doing it. wenn man mit den Fingernägeln das ziehen müsste, das ist anstrengend. Mit dem Marlin, das geht echt schön praktisch. So in case you gotta do it with your nails, then it's gonna break your nails, so better do it with a mullen or a pen, Yes. or you can use whatever you want, just don't use your fingers, it's gonna hurt. So. I know what I'm talking about. Gut, jetzt haben wir hier einen hübschen Monkey. You got a monkey fist, yay! Yay! Und jetzt brauchen wir wieder ein Lineal, aber nur ganz kurz. Und Use zwar, your whatever. wir möchten ja jetzt hier diesen Cobra-Knoten dahin You basteln want 40 an centimeters. If diesen you Ring. want that in inch, then please just calculate it on your own, because I have no idea how to calculate it. Probably you should have used a... Ich habe Bing. kein Inch. Ich habe nur Zentimeter. Ja, und? Wir haben doch irgendwo ein Lineal, wo Inch und Zentimeter drauf sind. Warte mal, ist da Inch? du? Ja, da ist Inch und Da Zentimeter. ist Inch und Zentimeter. I've One got one moment. for those inches too. Sorry. That's it in inch.
to 1.5 inch. Something like that. So. Wow. Was? Okay, das war unerwartet. Hey, wir haben jetzt Inches. Wir haben und, Inch. Und Zentimeter. So we've got something for everybody. Yay! So. I am annoying. I am annoying. Do it like that. Put those cords through that ring. Ja. Um, Also, ihr fädelt das in diesen Schlüsselring rein, haltet das fest. hold it. Dann brauchen wir Look at your length. etwa 6 Zentimeter. You need like 6 centimeters or 2 inch. Bit 2 more. and a bit inch. That's what I just said. By the way. So, das haltet ihr dann nach Möglichkeit gut fest. Hold it as tight as you can. So, und jetzt. But don't too tight, that's gonna hurt your fingers. Nee. Ich warne die Leute nur. Also. Um einen Cobra zu machen, In order to make a cobra, put your cord like that. Watch den closely what she's hier. doing. I think that's more helpful than my comments. Those are a bit useless, but just don't listen to me. Yeah, So, something jetzt- like that. Put it jetzt through the festziehen. hole and now you make it over and over again. Und jetzt, sag mal, tied it up. Tied it up, yeah, whatever. Ja. You saw those English videos how to make cord knots and so on. So, I'm just jetzt saying what I know. Now you nochmal gotta- check, ob das passt. Now look if it fits Genau. your length. You can do it longer, but then you need more cord. Genau. Auf der Seite, wo dieses T entsteht, On the side where this T little is. T-shape ist, So T-shape. Hold it the right way. People can see what you mean. Now the same thing, but only mirrored. du So babbelst. yeah. Ähm, I said that I'm annoying. Jetzt wart mal. Okay. Wo hier der vorne liegt, da legt ihr einfach den Cord vorne drüber, wickelt ihn ein und zieht das durch diese Schlaufe und zieht es wieder fest. So there where you made that loop on the first knot, you're putting the cord over the one again. So this time it's this side. Yes. That's what I just said. So, und jetzt macht ihr einfach so viele Knoten, bis das gefüllt ist. Make as many Und as it's filled. genau. Can I translate it that way? Und manche Cords, warum auch immer, die sind ein bisschen schlanker, manche sind ein bisschen dicker. Bei Halsbändern und Co. fällt das nicht ganz so ins Gewicht. Bei den Knoten hier merkt man es dann schon, dass man das mal schlanker oder auch mal ein bisschen pummeliger hat. Also ich finde gerade bei dem, der ist doch ein bisschen breiter. Das heißt, wir werden hier einfach ein paar Knoten mehr reinkriegen. When I haven't got the time to translate it, I can't. So some cords are thicker, some cords are thinner. Depends on how thick your cord is, you need more or less of those knots. Yep. But she's not giving me the time to translate it when she says it, so... You have enough time after. Yeah, between your sentences in this 0.2 seconds, and everybody has got to understand me in this time. I see. It has to look like that. So. Noch einer geht noch. One more. Okay, one more. So. Schön festziehen. Tie it up as Jo. much as you can. Wenn ihr keine Paracord-Nadel habt, also wenn ihr das Ganze mit den Fingern wickelt, dann könnt ihr das jetzt einfach abschneiden und verschweißen. If you haven't got a needle, just
cut it and melt it. Genau. So that it stays where it is. Genau. Wenn ihr aber eine Paracord-Nadel habt, dann finde ich persönlich schöner, wenn man es ein bisschen vernäht. Das heißt, ich schaue, das ist immer so ein bisschen meine Rückseite, die sieht ja doch ein bisschen hübscher aus. Ich führe den Cord auf die Rückseite. So if you haven't got a needle, just let it stay as it is, and if you have got it, then yeah, make it a bit more beautiful, that it looks better on the front, and just do as she says. So stick the needle through the cord. Okay. Probably it's gonna be a bit easier for you. Ich mag den Cobra zum Vernähen nicht. Was heißt vernähen? Nähen ist Sewing. Sewing. Keine Ahnung. Es ist nicht wie new, es reimt sich nicht auf new. Das hat uns der Steinzimmer gesagt. Ich habe keine Ahnung. Doesn't matter, just do what she does. I can't translate this, sorry. My English is a bit too bad for this. Oh, das geht so streng. It's quite hard to do this, as it looks like I'm glad that I don't have to do this, and I just have to comment it. So. Ich habe da nur eine Perle drauf, weil jemand meinen Schieber hier kaputt gemacht hat. So she pulled a pearl on it because someone broke her closing mechanism, and it was herself who broke it. No! It was. I didn't break it. I actually wasn't it. Probably my brother. I don't know who was it. I guess it was herself. Hey. Hey, what hey? Okay. Zum Verschmelzen kann man die Rückseite von dem Marlin auch ganz toll nehmen. Es funktioniert aber auch alles andere. Also man muss es ja ein bisschen flach drücken. You can use the back of your marlin or everything else with metal and Ruler. flat. Genau, oder was auch immer. Es sollte aus Metall sein. Ruler, that was the word I was looking for. Ah, ich weiß was du nicht weißt. Just forgot it. I'm sorry. I'm not Miss Perfect. Oh. Those are vocabs you need twice in your whole lifetime. As long as you're not doing shit like this. What? I'm sorry. I said the last word. You can't upload this. So. Und damit ist es fertig. And now it's done. Ich hoffe, wir sind euch nicht zu arg auf den Keks gegangen. Ihr habt Hope we weren't gesehen, too annoying. wie es Even when I'm funktioniert. annoying, you saw how it works. Und hoffentlich hat es euch ein bisschen Spaß As long gemacht. as you understood what we did, you don't have to watch our whatever twice. Hope you had fun. Ja, und die nächsten Videos zeigen, wie die anderen Sachen Next funktionieren. videos will show how the other things work. Ja. I promise to do an outro. Subscribe, comment, leave a like. Be happy. Bye, cheese. Bye. Bye.